Ich sag's eich, Jungs, ich freu mich schon so, wenn einmal wieder richtiger Fasching is. Du sagst was. Ihr net? Aber hallo. Wird Zeit. Ich geh dann gleich als Badwann. Als Badwann? Ja, da lass ich mich so richtig volllaufen. Ah ja, und ich geh als Schwamm und saug mich mal wieder richtig schön voll. Und ich geh als Lader. Warum? Ich kipp alles weg. Alles. Und du? Ich geh als Windows. Ja, einfach mal wieder richtig schön abstürzen. Aber gut, Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.